Singomahai samajo tongi tongo jotobai kathawi tongi thangnani nangnai abo poito khlaini ongthun poito khlaya ongthun phia jefro takjak matai bai kiringjak joto samungni kok phayo kobongmung phayo aphurno sini thanio jingjal phai sokpayo bwkha udrum mudro ongo kok kwbangma phayo thangnani de hamno chamani de hamno bayap kising song bwkha de hamya ongno hini wansukmung phayo omhai jorao baksa thangjagui payo sajagui payo singthangya ke borok bosi naro phaigla hinke kotoma kahamno bahike pinai hini wansukmung phayo o kogrokno swka wansuk naikhe thikhaino ma tongo phia kuthukke wansuk naikhe saimannai kaitor singno tamni takjak matani aroni khardehin kaisa korin berem tangsi botang siburio singnugo takjak matani aroni khardehinai sijak singornugo sing wansugo barokjak samurok samani bisingtei borokno kaitini phasingo tubui manano hini phia o samung samani bisingtei borokni poito te borago te borok wansugo je abono poito khlaine borok bono abono chau hini a jagao asamungo ning logiri mabai borokni poito te borago hinke ning bono kaitini phasingo tubui de manno kaitise sao takjak matani aroni kharde hini hinke o jagao bono kaitini phasingo tubunani bagui ning wanana nangya kaitorse tubunai tubui bo tongo ang omhaike khoroksano phano tubui manya kho phia ani poito ang krakhe basai tongma bai o jagao logiria phano ani bayapno hamjakma bai hamya saya jagao yak soya phano thangei subama bai kaisa kothok khalok snamjagui thango omhaike sing jisuni bahai motomno boroni thanio tlangei mano yagulo borok saimani payo ning khoroksa poito khlainai borok se tei ning compromise khlaya borok se hini borok saimano tei nono borok o jagao o samungo logise sanglak phia kaham hamya jorao logile sannai hinke abo bisikse kaham bisikse naithok kaito sao takjak patani arni khardi phia borokni aroniya kaito singno belai hamjago phia boni jaga nanaino kaitor hamjagya hinke ningle tamni kaitor hamjagya no hamjagui tongnaiba khoroksa kaham muslim rok borni poito bai compromise khlaiya halamno kari mungsa phano sana naiya abo takjak matanyo barokjak phanong thun barojaya phanong thun hinke single jotoni kusugo tongnai kaitono se khulumo nini poito asikde helengong khana masaya manninge hinije ningkha hamyangui tongnai phaidike kathar ene bakni kokno serlayano kaisa korin berem tangsar botang tangburni simi swkangui thanglayano haketabuk takjak matarokni thani barokjak mano chamani kokongkha omahai sing sawi mano takjak matai abo kubuino kusubuya sing sawi mano kaitor kaisa susukse takjak matai rok mungsa phaniya hini kathar elambago sao hake singtamni abono toi mungsasik ongui tongnai habai nokhao matai hinjangnai rok tongphano phia omotoi matai kwbang mabai subrai kwbangma tongphano sini bagui kaitor kaisa susukse bo ongkha sini apha bo bebakno snamnaisa bini jarino sing tongo subrai bo kaisa susukse bo ongkha Jisu Kristo bini yaktino bebak snamjakha bini bisingtino sing tongo jotono snamnaisa jotono naikolei kathang tonnaisa ongkha sini kathang kaitor simise te kebo phanuya haifano jotono okokno siya baksa borok takjak matairokno surimano pogui manyakho hake tabok soda takjak mataini thani barokjak mano sakhe abono o takjak mataini thani barokjak hini wansugui chao borok kha sutrangkhe chayani bai abul ongma klayo hini khakao naidiba elembago tamosa sing jotono sina nango jefro kaitono singyasago afro katal ongo sing kasam tomono pogui payo phia barokjak samung sini baskango jefro phayo sing wansugo abo takjak matani barokjak samung hini abono sakhe tamoba ongno ongya bkhao udrumudru ongo sutrang ongya oi sawi payo somsokde ongkhana hini wansugo aboni bagino tasadi hini elembago sao haifano sama ningma bai sing kaitor bai yasakjakna sugya singsa yakhebo mungsa kamaglak chakhebo mungsa manglak husongdi norok bebak manino sawi manma bai poitorak thayarokno somsogo takhiklaidi o jagao kirijaknai kok tamo hinmanle ning jotono saimano hinfano ning o barokjakno sama bai khoroksa jisuno yasaknai hini tongnai borok bo udrumudru ongnai tei poitorak thaya borok poito belei painai hinke ang tamni sanai
Romdi takjak materoni thani barokjak mano bukha sutrangkhe chawi maina khoroksasuk ninghai sinai borokno matai nogo chama nukha hake abo baino bo takjak matai rokni thani barokjak mano charaglakda aboni bagui ning sinai borok ongma bai o poito rakthaya borok komornai bobonini takhuk bini bagibo Kristo thikya omotui kheno norok poito rakthaya takhurokno bukhao yorui somsok khlaima bai Kristoni thani somsok khlaio belai kheno kirima singsase hake tabo ang sama bai ani takhukno somsogo khiklaikhe hake ang takhukno somsogo khiklaya tikhe tei muihan chaplaiglak o takjak matani barokjak chamungno tasa sidi hini kathar elambago saklaio elambago tei tamosa himale borni bere baksa lupsa ongma hai sing lupsa ongthai krui hinei sao sing o samurno chawi borni tomung sitra tongma hai tatong de hinei kathar elambago sao sing musungtuino bebak samungno khlaimano hinei borok sao kokkhe kubino haifano bebak samungno kahamya sing musungtuino bebak samungno khlaimano haifano bebak samung singno ragriya khoroksaphano sakni kahamno ta naithung buini kahamse naithung norok hatio phalmani bebak muihanrok kha sutrangkhe mungsaphano singyawi chawi mano khoroksasuk poito kuri borok bai chana kopokjagui norok thangkhe chana rwmano no kha sutrangkhe mungsaphano singyawi chadi phiaba khoroksasuk omo takjak matani thani barokjak hwnui sakhe hake o sanaini bagui tei kha kama bagui abono tasadi hinei kathar elambago srai srai keno sao paithago kaisa korin berem tangsi butang thamsi sano khok tangui muthagano hake norok mungsasuk samung khlaipano chaphano ningphano bebak samung kaito lobjana tikhe khlaide hinei o kathar elambago sao hinkhe sing soi soi poito khlainarok o jagao thangma bai o samungno chama bai kaitoni mungde lobjak norokno wansogui naidi kaitor norok jotono hamari khlaitun amen।